Le premier bruit est une scie électrique. Allez, on est parti. Putain, là, il a mangé la lame. Hein. Alors, il fait le bruit de cette scie électrique avec une carte qu'il utilise en la frottant sur un radiateur, sur un morceau de grillage ou sur un ramasse-miettes électrique. Je veux dire la 3. La 3. La 3. Le ramasse-miettes électrique, moi aussi j'aurais joué ça. Ouais. Nous avons la carte sur un ramasse-miettes électrique. Ouais. On a gagné 2500 francs.